bertanya, ma salakakum fi saqar? Ma salakakum fi saqar? Mengapa kamu masuk dalam neraka saqar? Apa jawab mereka? Lam naku minal musallin. Kami tidak sembahyang. Lam naku minal musallin. Kami tidak melaksanakan ibadah salat kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna awwala ma yuhasabu bihil 'abdu yaumal qiyamah. Yang pertama kali nanti dihisab, dihitung kira pada hari kiamat, salatuhu, salat. Idza salahat, kalau sembahyangnya itu baik, salahal jasadu kulluh, salahal amalu kulluh, maka amal yang lain pun ikut baik. Wa idza fasadat, kalau rusak salatnya, rusak sembahyangnya, fasadal amalu kulluh, maka amal yang lain pun ikut menjadi rosak. Mengapa masjid ini cantik, megah, tegak berdiri? Karena ada tiang yang kokoh. Maka dalam satu hadis ditulis di samping mihrab Nabi, bila tuan puan pergi sampai ke Madinah, masuk ke dalam taman Raudhah. Di taman Raudhah ada mihrab, tempat Nabi menjadi imam. Pandang mihrab tiang sebelah kiri, ada tulisan hadis, as-salah imaduddin, sembahyang, salat, tiang agama. Mengapa kubah yang besar ini boleh di atas kita? Karena ada tiang-tiang yang kokoh menjadi penyangga. Maka bila tiang ini rapuh, retak, hancur, na'udzubillah, maka tak lagi bermakna binaan yang agung dan megah. Begitu jugalah dengan ibadah kita. Haji, puasa sunat, zikir, membaca Al-Quran, membina masjid, membantu anak yatim dan fakir miskin. Tak lagi bermakna bila salat tidak khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagi yang belum salat, maka dia perlu salat. Yang sudah salat, merenungkan makna salat. Yang sudah merenungkan salat, istiqamah di dalam salat. As-salatu imaduddin, fawailul lil musallin. Berapa banyak orang-orang wail, neraka wail bagi dia, celaka dia. Siapa dia? Alladzina hum an salatihim sahun, orang-orang yang lalai. Bukan saja melalaikan salatnya, tapi dia lalai dalam salat itu sendiri. Oleh sebab itu, Khabbab ibn al-Ath, sahabat Nabi, ditanya, ya Khabbab, ya, pernah engkau melihat Nabi salat? Pernah. Kerana dia sahabat Nabi, maka dia memandang Nabi salat. Apa yang kau lihat, wahai Khabbab? Apakah Nabi itu bila salat mulutnya bergerak atau diam sahaja? Maka Khabbab bin al-Arth menjawab, aku melihat mulut Nabi bergerak. Dari mana engkau tahu mulutnya bergerak? Andai salat zuhur, asar, tetap mulutnya bergerak. Bismillahirrahmanirrahim. Hamsah, begitu disebutkan oleh Al-Habib Hasan As-Saqaf dalam kitabnya Sahih Sifat Salat Nabi. Mulut bergerak, hamsah. Lalu kemudian ketika Khabbab ditanya, dari mana engkau tahu bahawa mulut Nabi itu bergerak? Khabbab menjawab, bittirabi lihyatih, kerana aku melihat janggut Nabi bergoyang. Janggutnya bergoyang kerana mulutnya bergerak. Kerana mulut bergerak, dagu ikut bergoyang, dan jenggot Nabi pun bergoyang. Begitulah Nabi mengucapkan lafaz-lafaz. Mulut menyebut, hati mengingat, pikiran mengagungkan. Ada 3 kiblat. Kiblat dada ke arah Ka'bah, fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Kiblat mata ke tempat-tempat sujud, dan kiblat hati kepada Allah Subhanahu wa taala. Saat itu sempurnalah gerak mata, gerak hati, gerak dada. Dada menghadap Ka'bah, mata menghadap tempat sujud, dan hati selalu mengingat Allah Subhanahu wa taala. Sama seperti driver yang membawa kereta, saat itu dia mungkin lalai, lupa, mengantuk, dia balik ke tengah jalan. Sama seperti seorang pemuda yang membawa kendaraan, manakala dia lupa dan lalai, boleh jadi dia terperosok, tapi dia balik ke pangkal jalan. Begitu jugalah agaknya manakala kita pasang niat usalli fardal maghribi salasa raka'atin adaan ma'muman lillahi ta'ala, kita dalam keadaan khusyuk. Tapi manakala kita angkat Allahu Akbar, dia mula agak lari ke kanan, dia pun berbelok ke kiri, kita luruskan balik. Wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Manakala dia agak pergi jauh, balikkan ke pangkal jalan. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Membaca ta'awuz dianjurkan idza qara'ta al-Qur'an. Bila engkau baca Quran, fasta'iz billah, mintalah perlindungan kepada Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.
A'udzubillahi as-sami'il 'alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Berdialog, berbicara dengan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah menjawab, hamidani 'abdi, hambaku sedang memuji aku. Ar-Rahmanir Rahim, asna 'alayya 'abdi, hambaku sedang memuliakan aku. Malik yaumiddin. Apa jawab Allah? Majjadani 'abdi, hambaku sedang mengagungkan aku. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Apa jawab Allah? Sa'alani 'abdi wa lahu ma sa'al. Hambaku meminta kepada aku dan dia mendapatkan apa yang dia pinta. Maka kadang ada orang satu nafas dia buatkan satu ayat, walaupun salat zuhur, walaupun salat asar. Bismillahirrahmanirrahim. Dia ingin merasakan khusyuknya dalam salat, mengingat kepada Allah SWT. Ada orang yang satu ayat dia buat satu nafas, tapi ada juga orang yang boleh satu nafas Fatihah dengan ayat sekali. Maka mudah-mudahan kita tetap merasakan manisnya bacaan ayat-ayat salat, merasakan kebersamaan dengan Allah.